whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Namaskar, Assalamu alaikum, ni hao, noae meuri ni sambolobinaka, and warm greetings in the name of our Lord Jesus Christ, from wherever you are tuned in this morning, be it in the comfort of your home, in schools, malls, prisons, government or private sector offices, towns and cities, and villages, not forgetting you, our viewers tuned in from abroad, Vanuatu, Australia, New Zealand, US, and the UK. Greetings to you also, in Jesus' name. We thank the Lord for this program, Miracles to Happen, allowing persons of all races, nationalities, and religion from all over Fiji and the world the opportunity to have your prayer requests and prayer texts prayed over, and receiving healing, promotion, restoration, and answered prayers, all in the matchless and mighty name of our Lord Jesus. We acknowledge the CEO of MyTV, Mrs. Richeli Wulano, Mr. Stanley Simpson, and the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Wosayada Wulano, and staff of MyTV for the approval, design, and production of this program, broadcasted live daily from 11 to 12 midday, Monday through to Friday, serving you, our viewers, and the nation through prayer. In studio with me this morning, we have three fellow senior pastors who will assist in praying over your prayer requests through phone and text in the next hour. We welcome to the show Senior Pastor Aquilon Riso, Senior Pastor Solo, and Senior Pastor Tuidao. To start our prayers this morning, we will pray over three key prayer points that play a vital role, one way or the other, in our daily lives. Firstly, the church, the different denominations with their leadership, hierarchy, administration, and operation. Secondly, the nation, our Vanua, the 14 provinces under the three confederacies of Kumbuna, Purimbasanga, and Tawata. And thirdly, the government of the day. I now ask you all to join us in prayer. Hallelujah. Oh, we thank you, mighty God. Oh, vinawali utura. Iyo tura, vinawali utura. Iyo, yes, Lord, yes, Lord. Maguran ki mami mai tabi na mata ni sing dai turang ki mami ngarabi ki mami ngarabi ki dona kalau embula dona kalau kan ibola tam ni sang so so mode ena dona ngona bina bale tamam mata ni sing ni ko turang tabi na lobo na kalau lutu ki ni wow embala ki turang na lobo ki mami baka bin na nugo kalau ni rani ki mami i baka tamata na nugo kalau ni mami ngaraba dona kalau deder ena mata ni sing ni turang ki sa por ki muni na song song lote na bunong ko biki ena mata ni sing ni turang na song song lote na sele ena mataki singini ko na kena bi utaki na ngasele na presidente na mataki singini ko wir na kena bi tala ngasi bi tamata kata na bi waso waso na nungu kalo wir na rantini tala ngasi na nungu kalo turang ki mami satambor bi kini na matu vale wir na kena bi utaki na nungu kalo wir na do bunau do da kalo tumas masu wir na kena baba kos na nungu kalo ena mataki singini turang satambor bi kini na bi mata song song lu tale so na mataki singini dai turang na all nation na nungu kalo turang na kena bi utaki na nungu kalo na mataki singini dai turang na kaselewe na mataki singni ko na bunan daw ko tikina na mataki singni dai turang sa tambor dal ngabi kemni non rambula ena mataki singni ko non ramatu vale turang na bi i dondok na linga muni turang na yeni bi bakam bulai ena mataki singni ko na nugo kalo turang na neata na mbula risto tak na nugo kalo turang na mbula ne bengarabi tamako men tu tak numni tamata na nugo kalo to mana tali tabi men ni bi kadi bi kina non rambula na mataki singni ko non rawa mbula tala talangase dundine bonuera bengarabi kina sor bengarabi na bunora rawa sor bengarabi na bunon ren na nugo kalo turang ran tambe tan kena be ulu ni bonua era sirov na kena be imbuda na mataki singni dai rangalo ko sob na wasa turang na mataki singni dai no sana numa bi kemni na nugo kalo ena mataki singni ko na bi song song lu tale so ena mataki singni dai Pentecostal na nugo kalo turang na EOG na CMF
na lotu ni kabitu na lotu ni katolik ran nunggu kalau ena matang ni sing dai torang kami sa tambor wi kemni so tal song song lotu nunggu kalau kami misang ni tambor I dabuta wi kemni nunggu kalau na zanra ena matang ni sini kono nunggu kalau kami mi bakang bau tan nunggu kalau turang ni kemni na baka ka kemni na bi satabi kemni na be buke kemni na sule na buku na matua na kila kana nunggu kalau turang mera garab kinon ritai bakali sinda na yalo yu turang mena lesu ngabi kemni turang mena dedem bu tunga nomunin roti ni na nunggu kalau ena matang ni sing dai turang mena garab tunga na tabi turang mena lesu tunga na yalo na nunggu kalau yu turang mera na lesu tunga bi kemni na bale bu turang kami sa tambor na masu turang na dal ni bakang bau ti kemni ena matang ni sing ni ko kami masu na kami tisu na ni mami turang na ni mami bakang bulan amen turang na watabina ni kuwa wabina bina takina na kalau na lemu loloma wabina bina takina na kalau na lemu vivarutaki bina balebu na kalau ni hila na hinga bina machila mi vanjine jine takina tale waralo mi thaba koto hila na moni madha ni bingwa rabi machiba bina bina na kalau ni rongo tale curanga na ndomo ni mahu rongo tale curanga na ndomo ni babina bina rongo tale curanga na ndomo ni batake kere na kalau ena ngwata bina ni kuwa karo ni lutanga machitambu ne wako na kalau na le machibono lomani etanga ni bono na kalora noke na kia via curanga mbale na le machu kalau ya haine chiri kaba mata ni chungu tolu ngwangwa na le machu kalau umani koto ke na ya hana chiri kaba na le machu kalau machi maula kine na kalau na bi vanu ara tanda ke na le machu kalau na bi atu yanu na kalau skip mana ya chulau lama na ya chulo mai bichi na le machu kalau dan ramana vanu lebu na kalau na hana tolu na kalau maduata bua curanga ta kaun robe machi babi na takina wako na kalau na kebi anu na kalau era diri na kalau ne atu ya hawa ya tu mama nu na le machu kalau benga wahila lengeni kandabu na le machu kalau enen kwata bina ni kuwa babi mita na kalau machi maula kiniana bi hana era tandra bono bisi lebu na kalau na kebi mbarabi kudha ke curanga na kia ubi ulu ni bono na kalau machi babi na takina na kalau na kwata bina ni kuwa na kalau ni machu rongo na chuku machi rongo koto na kalau ni mbio ni libeliba curanga sikain la kwa bala sila sikain la kwa batatao maina bira raba bisi maina bino no babisi curanga machi babi na takina na lemu loloma gene na lemu yalonjina machi tambo na talebu wako lenra dola na kalau na ndivili utaki na kalau curanga mbale na kalau ne lilu ni banuane lilu ni abuhana lilu ni matangwali na kalau lilu ni mbito curanga warna curanga ni korna mata ni skina na le machi kalau machi labi salen radola wako na ngwata bina ni kwa na kalau machi kerba na kalau lemu yalo tambo mena vili utaki lemu yalo tambo mena viba keke taki na batule wa ndonu na batule wa mata una le machi kalau ena ngwata bina ni kwa curanga machi babi na takina na kalau na bira raba bisi na bira raba ngwala na kalau na inono ni sei na le machi kalau na bira raba na kalau warra curanga na koi bisara noko to hitau ni curanga na biba wer taki bo curanga machi labi salen radola wako na kalau ena ngwata bina ni kwa bina balebu na le machi curanga na dola ni ngwarabiko bina balebu na dola ni mahu bina balebu na dola ni dhaka bata bina balebu curanga na dola ni bibu kei bina balebu curanga na dola ni bilomani na kalau ina le machi tanga ni bono curanga bina balebu harna ngwata bina ni kwa bina balebu na kalau ni machi narani tatauna kina kotu wako machi kerbi ko na le machi kalau yan rabia batawania tango makini na le machi kalau machi na tamu dengo machi kwa na le machi kalau iko na le machi kalau ina reni balu machi vuku na le machi kalau eni batao se singa nona biawe komo burabura na bikwa rongo burabura na kalau machi babi na bina na kalau na tanda na tanga ni bono machi kwa koto ni hila na le machi kalau merbe ile ni bihau nonge ke matu koto machi ni tola be machi mahusia baroko roko iko tumiada na ngwata bina ni kwa one le machi mahu na babi na bina me talenga chisu na le machi curanga na le machi badola Bina boleh buturan kena value tai kim satu tona gibi kimni non rombula na presidenti watala kina na prime minister bina boleh na be kadi bina boleh na be ndingi tak turana nomuni bos kai wir sa value tagitu samai buana klu bina boleh buturan itu betul uni satu bana ena ni me mati itu kena value tak kena be ngarabi sadam bor gibi kimni bina boleh buturan na e tawan no na be bosak ni itu betul lo meni parliament na sali ni mati itu watala kina na toni bisanga kemi sadam bor gibi kimni ena matani sini ndai bina boleh buturan na be ministerial post na portfolio sama sule gibi kimni ena matani sini ndai bina boleh buturan na 13 ministers we commit their lives into hands bina boleh na ni mami kau mina sule tu no buku mina sule tu na ba tulo binaka na itu betul kana ni mami kau na be tawano na be bosak sadam bor gibi kimni ena matani sini ndai bina boleh ni mami kau kimni na blasta ena buku kena ba tulo binaka bina boleh ni mami kau na kana tarane mami bonua ena sangi na bakela mina be sai burubura ena matani sini ndai na beka ela uduru mitu na ni mami kau ena matani ni sini ko bina boleh busar turanga ni kimni na ba todo kotaka bina boleh ni kimni na geba bina kata na ni mami turanga ena matani sini ko bina boleh na kimsa gambor gibi kimni na be tawano na be bosaki bina boleh ni kimni na tubana na itu tuba matau ni kimni na tubana na itu tuba
binaka membasi kini ko ikimuni so mer raba ikimuni so mer kili ikimuni ena mata binaka ni singindai sadambori kini ke ikimuni turang na be minister studoko be minister reposing turang sadambori na mata ni singindai bina boleh ni ikimuni na be buke sama sulagi turang the port of entry sama sulagi na international airport sama sulagi talanga turang na port of call sadambori be ikimuni bina boleh ni mame ko ni ikimuni na taroba ni ikimuni na tangu tuba be mate buka sawa ko tumai na ni mame ko sa tatartu mena be siwur ikem sengani kala kwasa duru mai gena nema me bonua ikem kalima tu gando na shani be saw kem kalima tu na muni na nema me ko sanga bondo na laga na linga muni ne be bambulai kem sa masula turanga ba mbi na tamada ga ni mbula kana linga ni benga rabi vina wala na nema me ko tatartu mai turang endo na tobi mate sabe buka gi boli sa tatartu nema me burbur sala more na matani sinna turanga ni kemuni na ba todo kotak ni kemuni na ba vina hata ni kemuni na ga ba zo kotak nema me ko ena matani sigindai sakali bena sotu sakali bena solengilang sakali bena bebo garutaki kena be tango magnelinga muni durumbu kawaga geno nduru ena matani sigindai nema me bono na nema me turanga ena matani sinko bina wale bena nomuni sotu bina wale bena nomuni solengilang rokobi kena na namuni ena namuni ngachisu na nema me turanga na nema me bakambula. Amen, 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 amen. For those of you who have just joined us this wonderful morning, you can call us on this number 3275136. That number again is 3275136. We'll take our first text. First text coming in this morning is from Ratu Epeli in Ronro. He's requesting Taltalangasi if he's to pray over his relationship, may restore in a relationship, financial gain, also promotion. He also has bondage and his spiritual life. If he can improve his spiritual life. Talangasi. So na tamay kimembe kalau malangi kimem sa tambor wi kimni na nugo kalu na mata ni text na mata ni signi kuwa bul ni rate pel na nugo kalu tamag na buno text mikin na buno chigo kin na nugo kalu turang sa masulak na nambula bi kemni yana mata ni signi ko bina bali na nugo kalu ni kemni na baga ka tamag na buno tigo kin no muni tamata na nugo kalu turang na buno text chigo mikin turang tamag na mata ni signi na nugo kalu turang na do bi ko yani turang na lingamu ni turang se senga ba ndoni sambula leka turang na mata ni signi ko turang sa tambor bi kemni na rambula tamag na relationship na nugo kalu turang na buno sa do tigina turang tamang kemni klar turang na bi kala do ruma na bi kandrendre na nugo kalu na matani signi ko turang kana no muni bosa na bi kandrendre bona tamata turang raw do nga bi kemni na bale na nugo kalu turang sa maso na bakam bauti kemni na matani signi ko turang ni kemni na restore ta relationship na nugo kalu na matani signi ko turang na bi kay la do ruma na nugo kalu turang na bi besni to mati na nugo kalu tamang mena burendela na nugo kalu kinan get ni afana tamang no nambula na nugo kalu na buno text mi kina turang na turang ko na nugo kalu sa masul ka bi kemni na matani signi ko na bale turang ni na tolu ko ni bes turang na bossa muri na bossa mini tamang na be bossa ka ngai buka ta na nugo kalu sa ni bakal mamni turang sa don ruba bossa tusang na tan nugo kalu tamang na zaga ni buni na meza na tebor nugo kalu na koko mana ni da muni tisu na matani signi ko na bale turang na mbula na bale na restoration na nugo kalu na bale turang ni kimni sulu na muni koko na muni nganga tamangu turang ni nduru buka wanga tan na mbula na matani signi ko na bale na nugo kalu turang na sori masu na nugo kalu salingo mena baka vini vinaka na matani signi ko kama masuga na kumni tisu na ni mami turanga na ni mami bakambula. Amen, amen, amen. We now take our first call on the line. Praise the Lord. Praise the Lord. Sembolo vinaka. Praise the Lord. Hello. Yoni bosamai. Nimbolo vinaka. Hello. Bosamai. Nirumavi tiko tokala. Urongo di kemini vinaka. Nirumavi tiko. Emeni. Rongo di kemini vinaka. Bisa ukir juga nga. Masulungan ni doon maramo toka sambale. Nawale masulungan doon maramo toka sambale. Lu lugan raw na baki pasawoti amani lang sa Regina. Asama ni ndio na tambano visa ala kana vivangangai ya amai doon ka may kilangelo masa amani tulang mo visa to sa sikoya sa tingo na valiwawa na remand center bilwai. Usa kritinga na numudo bibuslaki. Ana maramongo toka sa ambale. Amen. Sandon, sakuha nga
Amin. Terima kasih. Tuhan masuk. Curangan le matu kalau mati babi Haleluya. negiri lang tomana kalau Oh, haleluya kasambale loko tena riman babi na nikuwa iko na kalau ikila sena bi kwatu doko ikila Oh, binabale turang. na kalau itole benero ni anola tole be curangan na kwa ituba mati mahuna kalau na kota bina nikuwa curangan mati hila bata na kalau na le matu mahula kina na dolo ona ndrendre li hotavi na badala kwa yado la mi masi ke lubia na kalau na ichuba chuba na kwa runumia na ubisa na kalau na vile waya na hitabia la noko tona riman le matu mahuna le matu kalau mati bisa mata iko na kalau ndo baya kwa iko na kalau ikile sana bi kwatu doko mati kirbe na le matu kalau iko na baya kwa ina bi barutaki na jina ni kwa ibina sana kalau ena baritaki mati mahula kina na kalau na bi kwa na hitabi na vile wai mati kirbe ko na le matu kalau ni na bake ketaki na la dolo toka sagenia okuroweka na kalau na bi kwa rabitan lo takina na kwa rahila batake na kwa churangar na ngai rongo na kwa rangeli tola bena mata vile wai mati labi sabu ako na le matu kalau na ngwata bina ni kwa mati kirbe na kalau na le mubadengu mati kirbe na le mu bi barutaki mati kirbe na le mu bi bake ketaki mati kirbe na kalau na kwa iko kwa wasio badengu tamu holia reo bura na kalau ina badengu na keruya lo na biwe kani wana toka ni ngiri koto mala dolo toka sambale na kalau ena ngwata bina ni kwa bina balebu na le matu kalau na mata ni weri na ndola bia bina balebu na le mudaka daka mana bina balebu na le mbaya kwa mati mahu na babi na bina miata lenga tisu na le matu curanga le matu badola. Amen. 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 Our next text online dona text yabangu mawi endo malmulumu kando roti kona leoni yabangu. Terima kasih. Tona masula kana ma text ko ala kumaya. Turang sama sulang na Haleluya. tu mena matakan ni sing na bina boleh na no numbula sing ni kelai turang sama rama yana sana e moi molu mutiko sama sulang na matakan sing ndai ni kemni na tatar kina na isam ni sui ke no uto ni sui na be kai be sup matember ni mbatam batasan arthritis na gau au sabagarot na de chisu en matakan ni sing ndai mena russa bangala lebi en matakan ni sing ko na boleh na be sirek no mrinra umirre kina ni mamiko ke tu na da ni mer da ni buto motor da ni bunida kautani bangala la hotani mbula sirek tu da Ngarabanitabi, and as a chisu, I command every sickness, every disease, tormenting his left whole in the name of Jesus. Bula, Pambulai, Seriki, and Matanisi, Sazingo Mituranga, Nanuminida Ramana, and other Munichisu, Nanima Mituranga, Nanima. Amen. Our third prayer request for us this morning, text Yumango Mosese, is stroke chico, my ngamea, kerengan bi masulaki talkangas. Stroke chico Moses. Amen. Kurang na balik na nunggu kalau na matani si boleh Moses na nunggu kalau na bunuh teks mikina mengambil na nunggu kalau turang na dabo ni tobi mati na nunggu kalau na matani si ni kuah stroke tiung na matani si ni turang kemuni na kalau ni rawatan na kakek tengah tamangu na bunuh sadaba kira na koko ni bunuh wai tamangu na bunuh sadaba kira na koko ni buku baka tamata gori na bunuh nenggeli takata kira tamai kimami yang matani si ni ko turang sama sulak na nambula Moses turang mengambil tamangu na bunuh dabo tikira nunggu kalau na dabo ni tobi mati na nunggu kalau binak balik turang ni kemni turang nina sule nambula tamangu kemni na bisa tabi na nunggu kalau na matani sini ko turang mena burendela na nunggu kalau turang kira get ni abana tamangu na lingana na nunggu kalau turang na salani dang na salani ndra turang tamangu na matani sini ko turang na bidiko na sui tamangu na matani sini ko turang na nambula tamangu na stroke na nunggu kalau turang au sama sul kabi kemni turang na koko man ni dam ni chisu turang bina bali nambula bina bali na bisreki turang mena tuda kira nomni tamata nunggu kalau turang mena ya nambula na matani sini dai turang mena baka bina kati kemuni turang mena tuda kemena tukuni ala tak turanga tapi kale le bisa tabi kini na bula ena matani sini ko bina bali na nunggu kalau turang mena dorang bula bisa na nunggu kalau mena bakila na nomni kata-kata buka wanga baka ala nunggu kalau ena matani sini ko turang mena ndronro tamangu na nomni koko baka lama langi ena matani sini ko bina bali na nunggu kalau na bula turang sa dingom na soni masu na nunggu kalau ena baka mbauti kemuni ena matani sini ko turang ni bisa tano na bula turang mena tuda ke mena garabi kemuni turang baka yalo baka indina na nunggu kalau ena matani sini ko turang sa baka bina kata soni masu tambore na matani sini ko masu na kumni chisu na ni mami turanga na ni mami baka mbula. Amen, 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 amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni mbula benaka. Amen. Praise the Lord. Looks like while we are waiting for our next call on the line, only kireme itangasi next prayer point. Tuna masuk ke mana coronavirus. Amen. We see that it is plaguing the nation.
we see that countries are being shut down at this moment. The borders, all borders are being shut down. Kita sarada talcunga the effects are it's beginning to move from country to country. Let us pray for this virus. We pray for the countries that are affected, most especially to namusulak na binakunggo which amen. Hallelujah. Curang na lemat sekalo maci binabalik tu na kuat bila dikuah binabalik tu na curang lemun doko tu na kalau tolong dia binabalik tu na kalau macam tak kita binabalik tu na kuat curang macam kita binabalik curang na kuat bila dikuah semua lagi na binabalik virus ko da ken dere ko to na bi hay burra na kalu machi rongo na kitala no ay tamba ma na reche la na kalu la na ke vitala no taki na kalu na kwata bina ni kwa curanga machi mahu na le machi kalu na kwata bina ni kwa na kalu iko na kalu ilewa ya na bi kwatu doko iko na kalu ilewa ya na lo malangi lewa ya na maliolala lewa ya na taga di banu lewa ya na kalu na bi kwa dola machi bajina jina takina machi mahu na le machi kalu na kwata bina ni kwa iko na kalu ndo ba ya kwa na kalu ndo daga mana na kalu ndo bi heriki na kalu himbere ba ila ni bi hau le machi mahu na kwata bina ni kwa na kalu machi dhambo ni na le machi kalu machi kere na le machi kalu machi hilabata na kalu na le machi kere wako na le machi kalu iko na kalu ina ba ya kwa iko na kalu ndo daga mana iko na kalu himbere ba ila ni bi hau me dan rebe ko to mana kwata bina ni kwa curanga ukama na le machi banu na babara wa la koton tambana ni dola na kalu na le machi banu curanga be ko takibuninga ke curanga kurna no curanga ina bi rarani wanga buka kurna no curanga na wabu na kalu tambana curanga rai handra be curanga na yala ni bono na kalu machi mahula kina na kalu na kwata bina ni kwa ni chuba mbisa ko to na mata ni chu curanga na bikwa na kalu na tara na bikwa na kalu mena reo curanga ni taro bi ba malu muta ke lambada curanga machi dhambo ni na kalu na bi ngoda to ko ni bingo rabi curanga na kwata bina ni kwa machi tamu numindisa na kalu na kwata bina ni kwa ni iko na kalu himbere ba hila ni bihau curanga ni machi numele una kalu hilanga una ndewa na misira le una kalu na le machi banwa nona ke chuku na kalu curanga ni ndewa na birara na kalu era mase curanga ko ko bisi na lengu kalu tamu rena bimbulu na kalu balesa ni sikeni wali na kalu curanga machi bambusha na kalu wa hidola na kalu ba ya kwa na kalu curanga robo na mahu na ni ndewa ni misira le o iko na kalu himbere ba hila ni bihau me va reba ko to mana ngota bina ni kwa curanga machi babina bina na kalu curanga ni hila na ngono o machi kila sana kalu ni hila na kwa curanga machi na rabisi ya curanga machi na rabisi ko na kalu ndo daga mana himbere ba hila ni bihau dan reba ko to mana ngota bina ni kwa curanga bina ba lebu na kalu ni machi bambusha iki lewa ya na mbada iki lewa ya na bingo rabi lewa ya na bi kwa tu doko na kalu ena ngota bina ni kwa bina ba lebu ni na kalu ina ba ya kwa bina ba lebu na lemu daga mana bina ba lebu na kalu ina barita kini ko tale na kalu no himbere ba hila ni bihau me dan reba ko to mani batao so sini ngono o bina ba lebu na kalu na kwa iko tarawo si ho bina ba lebu na kwa ina baru taratale bina ba lebu curanga na kwa lebu ngile na daga mana me baru koroko taki mala besi ko to ke miada ena ngota bina ni ko na le machi mahu na bina ene sikela talanga iyo mi talanga tsisu na le machi curanga na le machi babala amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hello. Hello. Ni basmai. Hello. Praise the Lord. To sana taron na text ngo na matan simula ni ko text lakchumai mana CWM nemani lingando duru tungo na CWM na stroke tigo sa scan sa sinai tu na namona nandra debat tanga situ masula ka uklani na matan simula ni ko he needs the praise that comes from this platform, and let us pray and think of him in our praise. Amen. Hallelujah. Sama sula kana bulan ni hallelujah. Untuk nama tani sini. Na valeu turang. Inda motor mate. Kana sida boleh mos. Sama mor hibi. na valeu Kana matang sini ndai. Memoran jalan ni kinang getting ni avana. Tobi ko tu na stroke na numbu khalo. Bina boleh kemni lawana masela, kemni lawana vidiko, kemni lawana nra, kemni lawana nave, kemni lawana kakerenga. O sama sula kana nona mona. Na bunga tawo tukina na sawa nindra. Na bunga tawo tukina na nra. Sera bunga lagi ko tukina na nra debata. O saba rota na nra debata. Mbuta tiki vangalawatan ena matagani signindai na lingana sa molumu na lingana sa segni abala na abana sa segni tosora au sabo segni
yango o sabo sigi na linga o sabo sigi na bidiko masala en matani singi nai za kama ni tabi ko ngarabi kina ko mbuli kina en matani singi ko bina mole na be sereki bina mole na be bambulai sangala na salni nra sangala na salni rangi ngolo bo binaka ngarabo bina ni tabi zaka tale bo binaka en kaukawa ni adamu ni chisu turanga kito savingo mo nambula en matani singi ke nambula ne nema ni en matani singi nai bina mole na yani bingarabi bina mole na lingi bingarabi rabi to ko ne rabi buke sama sule ke matani singi nai ba binaka take no nambula rokobi ke na adamu ni ke migabuta na maso na adamu ni chisu ni mami turanga ni mami. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. For you all our viewers who are tuned in this morning, maybe facing some technical difficulties, but if you see us on screen, amen. Amen. Ni vos tale mai gaze. Praise the Lord. Amen. Ni talangase will pray over him because he has already said his prayer request. Tuna masalah nabi kaya amen. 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 Sambalu. Amin, tongas. Turang sama suara bikin nina kalau na. Haleluya. Ina balik turang. Ratu Alabama. Iya turang. Kiri komunikasi. Iya turang. Nama tak nising. Ina balik turang. Tamang na. Yes, Lord. Kalau tamang na balik surah. Turang sedap nangangan na nunggu kalau. Turang tu na bakam bauta na nunggu kalau. Nama tak nising ko. Turang torna talebon yang girim na nunggu kalau. Turang balet ni bakam bauta tamang. Nama tak nising ko. Nimbule tu kan dona kalau. Kau rawatan na kakek tengah. Ina balik tamang. Nama tak nising ko turang. Enan dalan nialu ni bakam bauta turang. Ya tor kina taliboni giru mena matani sini ko turanga se zapna rendre lagu ruma tamang se tingno ibesu ni toy mate ena matani sini ko nanu kelo turanga sabaka rota na ibesu ni toy mate nanu kelo mena taluba taserre tamang na koko mana nya dam ni tsesu ena matani sini ko turanga se lagu ruma chembe kandana financial difficulties nanu kelo ena matani sini ko nanu kelo samasul labi kemni bina bale turanga ni kemni baka daka tamang na bili mena somi na beka e bili de kina na baka nanu na baka sama tamang na matani sini ko nanu kelo samasul na nambula bi kemni non matu bale nugu kalau ena matani sini ko bina bale buturanga nambule sautu nambule sauleng langi bina bale nugu kalau ni neza nambula ya na sereki ena matani sini ko turanga tamagu samasula na matu bale ya nambula na nugu kalau ratu alabana nugu kalau meneta siri turanga salai babe kemni ena ngedge lingam ni nugu kalau lingam ni matau sadondina turanga ni neza na biba kambulai ya na be serek na nugu kalau turanga na matu bale ko menang garabi kemni matu bale ko turanga mena liuti kemni matu bale ko turanga mena bakana nanu te kemni turanga singa kenem bongi ena matani sini ko na wale soni masu turanga sa dingo mena bakamboti kemuni ena matani sini ko masu na kumi tisu nani mami turanga nani mami bakambula. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Yani bos semai. Iya, untuk nak turang tala. Ni sambul benaka. Sambulina keturang tala. Ya, boleh benaka ni bos semai now. Ndona na nungu kere. Ndona makumbung ko ngarabuti ko. Kalasiwa. Dar sarati ko na tomato na kaniburi. Na wili bola isindar na. Au kira na ndebi maslak na balik na nambula. Amen. Datal nungu kere au maslak tika ni na warwo. Yung lini matanggal bata na sa pasoro. And ako tingin ko na acute ward na CWM hospital. Sila patuloy na ang kaboka. Kira naman doon di maslak. Lumalit na pero huminak ako. Amen. Sa ko na pero di maslak na ng pula. Amen. Meron na nga naman nilistal, manalaman ko rin akong kami kita may listar, ng bulan natin, ng bulan maraw. Kasi ko na nga, nakinalib kami na turang tala. Sando nunaw, wakambota, nakalulabong ko, nabibarutaki, bola. Taltalangas.
Turanga bina bale kalau buat tapi nani kalau laki na kalau na urabu turanga ndaro koto na aki osio etolu na bingwa rabi na kalau iko na kalau na buni wai ni buni wai iko lama na kalau molami bihereki bibadalai iko kwa osio na limu boha na kalau itam yang aborna dalabina ya ida yang aborna bada machi mahu na le machu kalau machi hilabata le machu banunu na kwata bina ni kwa ni hila na kalau enongeru hila na kalau etola bina bingwa rabi batoka Emmanueli ena kwata bina ni kwa machi mahu laki na kalau na mona machi mahu laki na nabe na ua machi mahu laki na masera na bidiko turanga na kwata bina ni kwa machi mahu kai ya chisu na nungu kalau na kwa bala silasi na kwa batatao na vikwa na kalau babu ni akoto na tao ni nabe tao ni nra tao ni mona na kalau na kwa tabina ni kwa machi mahu na le machu kalau mukai kemu ya chisu ina bihereki turanga ina bihereki bahila na kalau na kwa tabina ni kwa turanga bina balebu na kalau machidi dabusha na bambusha na lengu kalau turanga na hura bongo na kalau na chuta ketale na hura bongo turanga na totale na hura bongo na kalau na chule le longa ndera me batakila na kalau ni hila na kalau bedola reni bihereki reni bibadola injina harani le ganraho ini ndar ni bada ni ndar bola kasana masi na tabina ni kwa bina bale bohara na kalo na ngota bina ni kwa machi maula kina muni na kalo na kere la koto mana longa ni were bali se curanga na kwa hewe buli koto na kalo kala siba koto na kalo berembere koto na wili bola berembere koto na bola machi mahu na le machi kalo na ngota bina ni kwa na kalo machi kere na le machi curanga na ngota machi vingo na kalo na mona curanga makare na ngota bina ni kwa machi vingo na kalo na mona na kalo reni daka mana kena lengu kalo na ngota bina ni kwa me matata na kalo na kwa wili via matata na le wili bola na kalo matata na le baka matakine curanga na tubo na tuboha matata mun le bola yana lengu kalau matata curanga na lebo halanga ni buli bua enang kwata bina ni kwa mas tomu ni mendisa na kalau curanga lan desi mas tamu ni mendisa la internet tandra mas tamu ni mendisa curanga na le classroom tamu ni mendisa langa ni buli bor tu ko na bi kwa rabi na kalau na langa ni buna le ni buli na kalau enang kwata bina ni kwa ne ata tu iwere na bingwata ne ata tu kale huma matsi thambu ne ko na le mats kalau enang kwata bina ni kwa bina bale na bi maroi bina bale na bi tango baki bina bale na bi hau na kalau bina bale ni na matata la boha matata na bili bola bina bale ni na matata la ngora bitabi rari buli baroko tai ko tonga ke miada hona le matsumahu na sikalta nada yo me talanga chisu na le matsuranga na le matsubadola amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni bosamai. Amen. Praise the Lord. Tangga situ sana masula kana next pretext weekend na matain simlan ko. Please pray for Anare to return back home as he took all his belongings last week and hasn't returned home. Amen. Masula kana spirit ni familiar spirit, that spirit that is hovering over his life. Amen. Na matain simlan ko. Turang sa masula kana ni Anare na matain simlan na bole ikemuni kilati kuna bole tigo kina matain simlan na turang ako turuma ina text to di mo sa o tigo wana malawa sa sa tu ni le suma gibale kani bana wana na ga chusu na matain simlan na turang bina wale ni keni na bagara ti ko listo mai kina lo mo na mato wale au sa o tu senga ko regitan halo ko halo sini ba ro halo ni talendendre halo ba ko mona halo ba kan domi ko sole bina ga chusu ena matagani sini ko turanga ningai tatari na matina ona mekila indona linga semni esagni laga mekila na kawai laga tugani vale ngamo mai vale ko mai vale tudo mai vale sutu mai vale mena pakela na matagani sini turanga ningai pale siko na minga onga to la zuru tu na vita mai na vita na mata veo kan sama sule na matagani sini turanga nikemna sule na bagadiangu kemna na bagatozo kotaka ningai konti ko ile stela mai turanga malete tuna noni tabe tuna kame mengravi e tuna kai tumani tuna itubutua ena lomani mata vale sama sule na matagani sini turanga nikemna na bagado ka kina tagala kama nikina ni mami ko me baga ro tenga kina na zamuni ngona ni masu zingo mitiko na le bagambota na besire ke be bambulai ba le suwa na re matagani sini ndai rokovi kina zamuni chisu na bambula. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. You need what's the mic? Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Talangas itu sana masuk ke the next prayer text that has come. Nunggu bubale mai senganga kerbe masuk kina tabimati mateni text ya kina karua. I want to have a job and also assist in my wife's stomach and someone to buy my house. Amen. Praise the Lord.
Hello, Mbula. Ni Mbula Binaka. Mbula Binaka. Yun, ni Bosamay now. Ni Bosamay. Ito sa barong siya. Hello. Hello. Amen. Ni Bosamay. Bosamay now. Hello. Bosamay now. Ito sa barong siya. Hello. Terima kasih. Terus nama sulah kena rona prepoinsa ini. Haleluya. Haleluya. Oh, binabalog turang. Iya turang. Yes, Lord. Iya matumbali. Haleluya. Iya turang. Thank you Jesus. Binabalog turang. Haleluya. Haleluya. Yes, Lord. Yes, Lord. Haleluya. Orto teks men matang ni sini dai turang kami senganga turang orto bakam bau tenang kul ni tunga bi kemi nambula tunga bi kemi na bi bakal ngota taki turanga tunga bi kemi na nungu kalu na nono to bina kami matu bale nono to sasang na nungu kalu tamangu na bi kartu kan revan nungu kalu el matang ni sini ko bina bale bu turanga ni kemi na bakam ni kemi na bakaka kemi na bi sota bina nungu kalu na matu bale bule ni matu bale turanga mena bila beti na nungu kalu tamangu kinan dota la level na nungu kalu turanga ni na bi barau te kina bina bale bu turanga na bule ni bakam bau ti kemi na matang ni sini dai turanga ni labeta tagi na nungu kalu turanga na vi kartu kan reva na nono to sasang na nungu kalu na mata wale turanga matani sini ko turanga mertuna dingo mara soni mas en matani sini dai turanga tamang muni labeti muni rokom ni donga kina tamaki mami turanga mera reza tamata mera reza na buno to tigo kina nungu kalu mera baka bini bina katek muni en matani sini ko bina bali na nungu kalu turanga ki mami masu na baka bauti kemuni na matani sini dai ni mami masu na kumni tisu na ni mami turanga na ni mami baka mbula amen tamaki mami malang ki mami taraka na beki muni turanga na matani sini ko Father God, we thank you for the phone call that have been coming, Father God, and their prayers went heard on this platform. Lord, you alone know what they're going through, Turang. You alone know, Father God, their yesterday, their today, and their tomorrow. Turang, kimemi masulak ng dambola bikini, nakara kaliva. We do not know, we did not hear, Father God, but only you and you alone, Father God. Hallelujah. And this wonderful morning, Father God, we pray over those prayer requests, Lord, that as the systems of this world don't work, Father God, you and you alone, Father God, know, and we believe, Lord, that you are going to open doors, you are going to heal, you are going to restore in their lives, Father God. That as they believe and they bring to this platform, Lord Jesus, so shall they receive in the name of Jesus. Turang, kimani kaliba turang, na veka turang, na omani, ni studio binakango turang. Oh, we call, Father God, every equipment, everything that will operate for your greater glory this so wonderful morning, Father God. That people see, that people believe, Father God, that as they call, hallelujah, all their prayers are answered because they serve the living God this wonderful morning. Almighty Father, we pray this prayer in Jesus' wonderful, mighty, awesome name we pray. Everyone shall say amen. Amen. Nisambul binaka. Nisambul binaka. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. We'll take the next text. Terangasi. Mungkin kasa ni dua. May vila emosi na dindin ke nandakun. Lesu may valimbula sana nindo na kaya lo kere di masuk. Listen to this prayer. Praise the Lord. Imbul benaka. Nimbula benaka. Lalu. Yung nimbula benaka po semai. Ipo semai. Ya, ni ada benar ketal. Po semai. Ini po semai. Terima kasih. Tuna masulah karena prayer request. Haleluya. Kalau nang bata binani kuah mas bahula kina nak teks la. Nabalik turang. Kurna dua bindu mi kuah. Iya turang. Eso. Iya turang. Nabalik turang. Haleluya. Iya kita bata binani kina bata binani turang. Haleluya. Nabi kuah mata tahu. Iya turang. Thank you Jesus. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Haleluya. Iya turang. Nabalik turang. Nabalik turang. Tamra Iyo, thank you Jesus. Hallelujah. Nabalik turang. Nabalik turang. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Iyo turang. Nabalik turang. Hallelujah. Hallelujah. Emiana tisu ena ngwata binani kwa. Amen.
this morning. Before we take the prayer request, let's take the next call on the line. Praise the Lord. Praise the Lord. Hello. Praise the Lord. Ni wasamai. Ni wasamai. Praise the Lord. Ni wasamai. Praise the Lord. Tanggas itu sana torna next text mositi kuna ulungu semani ya mungu kena wasmuri wasa minimini to na masulaka soni ngoleta be oir nangir cikumai sini tru cikumai na karabia masulaka to na masulaka telenga emeni na matain sebenani Turang sama sulabe kemenina telo tu mena matani si dai bina boleh musi mulu na kurumu tu nono na sama nyama musi nyama pagata ngaki no turang na tek serala tu mai pagata ngaki na nangir ini musi ta na kim sama sulaka kim sa dambor gibi kemeni en matani si meni ko turang dinangani serni rongo binaka dinangani dada buka e kimami sa kila bagambota en matani si ni kemeni rongo da tigo kemeni kila tigo na me tobi mati kene sar ya no tigo mai kamura tigo mai tek sta tigo mai ngir tigo mai matangani singnai lina bole bole kalon be srek na be bahambulai en matangani singni kuwa be ko text mai na mosi ni ulu lina bole uturana ni kemni na bagasi ya utaka sabo singina mona sabo singina ulu sabo singina gabo boka lina bole uturana srek kautani matani mata be suki ni tobi mate be suki ni monu lalai ni tobi mate mangalai be na de chisu en matangani singnai sadingo minambula en nomu ni ndra turanga burangelana kina ngeti ne bana umbiragi kina tuda ke ngarabani tabi kalibi kina lomani bubale rokobi kina na zamuni bina bole na besrek sadingo mina dara mana yana zamuni ngachisu na ni mami turanga na ni mami wakamona. Amen. Next text that has come through mosini matangu cekoti mai walimbula sangnindo naka elorai kina gonga kesa mai lambasa. And before we pray for kesa in lambasa, let us take the next call on the line. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni wasamai. Talaga sito na masulak na bulan ni kesa na matan sebenarnya kuah. Turang sama bikin ni nunggu kelon matani sini kuah. Ni kesa na nunggu kelon dalam masa. Turang na teks bikin. Turang sama masulak na nambul. Iya turang. Ena matani sini turang na musi. Iya turang. Matani sini kuah na turang. Turang na turang. Turang na tahu di kelon. Ena matani sini turang na kemni bulan na mata. Bina kami rai na nunggu kelon. Iya turang matani sini kuah nunggu kelon satu sangata. Iya turang. Na daga ni but. Daga ni terima. Abi besu na nunggu kelon ni bunita na nunggu kelon. Dai turang na bulan ni kesa na nunggu tamang na muna text tu mikir turang me lamas tamang na ndela ni bakam bauti kem ni turang tamang na text tu mikir matani sini ku turang balet ni satu ngabi kem ni nambula tu ngabi kem ni nabinaka tu ngabi kem ni soni masu na nunggu kalo era matani sini ku na wale na ni sereki turang ni tondo na linga muni turang na turang na lo ni mata na nunggu kalo turang na buo ni mata na mos turang na lenga tu kina turang sa tu sangata na daga ibu ni dar na nunggu kalo tu mate ku ko mana ni adam ni era matani sini ko na boleh turang tamang ni na semna para nang bula tamang na mena buren dalanan nang ko silen kaba tamang na vitam silen kaba in the name of Jesus in the name of Jesus era matani sini ko bi pasabur bi pasabur in the name of Jesus matani sini ko turang kemni na bakta klaran ko klo turang ni kemni na era matani sini ko na boleh turang na nambula o kesa na nang klo na matu bale na boleh turang ina na nambula na besreki era matani sini ko turang na tuda kra maramang na nunggu kalau turang na tukunya lo kemuni turang kabawa si nunggu kalau menang garabi kemuni ena matak ni singin ko bina boleh na soni masu sadingo mina bago binaka ena matak ni singin dai mami masu na kumni tisu na ni mami turanga na ni mami bakambula. If you have just joined us and tuned in to this Miracles to Happen program, we encourage you, if you are going through the similar situations as all the prayer requests that are being currently prayed over, touch the screen and believe that God is going to heal you wherever you are this wonderful morning. And as we pray over from the studio, believe and receive your healing. Let's take us another call on the line. Praise the Lord. Praise the Lord.
Praise the Lord. Many praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Talanga se to sana masulak rona text mo, not forgetting the call that is not getting this wonderful morning. Bulane ilisaba vule volchiko buku musti na ketian. That's number one, and number two is kerbe masulaki na nongo visa o sawaratiko o Kali my Nandi. So Kali from Nandi and Elisaba this wonderful morning. Hallelujah. Na vale turang. Iya turang. Ladolo Elisaba na kalau radiko tekese la vula ruakoto machimahu na le matukalo iko na kalau ndebi vadolai machimahu laki ne kese machimahu laki na kalau na hitabia na ndrendre machimahu laki na kalau na kwata ni kwa na dhaka ni ndrio na dhaka ni nichu na dhaka ni alombura na kalau na boha turanga bataudi na kalau mekuma bwana ndrendre kuma bwana raradi na kalau na kwata ni kwa keke mia chisu turanga munjuki tudoko batawa yang ataki tudoko hena kwata ni kwa masulaki na kalau turanga na lemu kai mena nderia na lemu kai me bado kwa na le adola mena hereki mena raradi hereki mena mbura hotage koto na kalau hena kwata ni kwa machibabi na bina takina na kalau machi vingo mena bambusa na kalau na lemu na bayado kwa na lemu dhaka mana la dolo Elisaba ena kwata ni kwa tamu ni mndisa la dolo Kali no harko to menanzi waraksa koto la visa na kalau na kere na hanga na kalau ni lawa i wano tali na le machi kalau machi maula kina la dola machi maula kina na kalau na hanga tanra koto kena lengo kalau ena kwata ni kwa machi maula kina na kalau machi kere na kalau dola bena bi matani wer na kalau na bi kwa turanga lasia cho bura na bi kwa lasia tuna ni tuna kalau tarobe tuna kalau mene hado na ko numia machi mahu keke mia na chisu iko na bi hereki turanga ina bi hereki mana le dola bi hereki turanga na la kere turanga ena kwata ni kwa bina balebu na kalau na kwata ni kwa bina balebu na lemba yado kwa na rona tek songo turanga roko take la biske muyada machi mahu bina mia telenga chisu na le machi turanga na le machi badola amen. Next Gusuka yo kuni tiko kana rawani bakalengai kirau baka vitinani kiribi masulaki chiko this woman and praying over life and child. But before we pray over that, let's take another call on the line. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Terima kasih. Masulak menai. Turang sa mosulok na bulan na pagkama text yung may namatang nisinginday. Hallelujah. Turang na ulibok ang buti kay muni. Ena matang nisingin ko. Turang kadibati ko na muni na matang nisinginday. Nabikala ko duro mo tunan no mbula. Binawali ko turang ni kuni tagitiko. Ya tamang tobi ko atali tungana matin suka na tumunin ra. Ena matang nisinginday. Kaunin na lagi balenga no na baka sudo sa mosulak. Ena matang nisinginday. Ni ngay Facebook ni ngay baka ka. Daga man ni ngay tara na nungu kalo. Na puno mafua, na puno tobi mate. Uno tumbu kina nandra we ka ba uno tuna ni mami ko salambora na matagani singin dai mena ka kuni balengai na ngone ka kuni tare no mbula ngone ena matagani singin dai kene be kana lagdurume ena matagani singin ko bina bole nombula ni ngai tarana ka to ni ngone inda banda ni ngone na mona ko to kero sa masulaka o sa dambora o sa tonaka bina bole ni mami ko ni kemuni na umbi raga tuna no muninra na ni mami turanga mena lutu sombo ne ba ninra kautani na on tobi mate kere be bisugi tige no mbula ni matagani singin ko meroni na ngawala ron na sireki ron garba bilang na itabi roko bikin na muni na ni mami kawu bina bole na besreti sa dingo mina daga mana ena da muni nga chisu na ni mami turanga na ni mami kamula. Amen. Total na text lak may bekenda na matani sebenarnya kuah kisini veilewai in the magistrate court number 2 isuban na Aprili karuo sabul karoni singa membutai kiribi masuk lagi cik na court case yang berni tu masuk kaya turun total nagiri ni mbula binaka. Praise the Lord. Halo. Praise the Lord. Ni was my. halo. Ni was my. Nimbula. Kerkere. Dot na kolya tal ngas to na sinwila tam tu masulak na turang sangi girme ay. Amen.
Cor na tamay kimay bakal malangi. Haleluya. Bakal minang Nak turang. Matani sini ku turang. Kem minang kelu rong masu. Oh, nak turang. Na bale turang. Texer matani sini ku. Nak turang. Singo bat minang nugu kelu na matani sini dai na studio. Turang ndo texting minang nugu kelu. Turang na lega tak chuna na belo wai. Turang na magistrate court number 1 na nugu kelu. Turang na bule preli. Na bale minang nugu kelu. Turang ni kem ni be sotabi. Turang na bale minang nugu kelu ni kem ni bagada ka. Turang texting minang yalo bakam bauti kem ni matani sini dai. Ni kem ni na kelu ni rawatan ka kedanga. Kem ni na kelu ni be sotak na ka. Tamago na matani sini ku. Na bale na kelu ni kem ni na kelu ndo bi bakam livi. Ni kem ni na kelu ndo bi sotabi. Na matani sini ku. Na bale na nugu kelu. Turang sa tao na bi ka kedanga. Saya o irbi wakani. Turang sa sangata lindu itu yang matana. Tamago na bi bu kina nugu kelu. Yu turang sa kutan do mebi kamuni. Na matani sini ku. Turang na ndali bakam bauta ya. Na ndali bakam bauti kem ni na kelu sambula. Na matani sini ku turang. Kita sa tambara bi kem ni turang na court case nugu kelu. Na bule perle nugu kelu. Tamago siwango na yawango na miniti ko nugu kelu. Turang ki misale bi kemuni. Na bale na nugu kelu ni kem ni na bakaka. Na bale ni kem ni na bi sotabi. Turang na baka din na taka turang na turang ngo sana maramango na nugu kelu. Ni kemuni na kelu daga mana. Ni kemuni na kelu yalondina. Ni kemuni na kelu bakaka. Na bale na nugu kelu na matani sini dai. Turang sa dingo na soni masu. Na matani sini ko turang men dona baka bubuli. Turang ki na bulango na nugu kelu. Na matani sini ko turang. Meka kuni muria turang na nguni sala sen bakal mawani. Yu turang men do angara bi kemuni. Baka yalo ka baka dina nugu kelu. Na matani sini dai. Na bale na nugu kelu. Turang na ngiri turang ya tu men matani sini ko. Turang sa ni dingo men nugu kelu. Na matani sini turang. Kita saronga na nugu kelu. Turang kita baka mbota na nugu kelu. Ni kemni na kelu mbula. Na biasa na kedanga. Tamago na buna ngiri tu mikina. Na buna sasang ngiri tu mikina we kangu ya na nugu kelu. Matani sini ko sale babi kemuni. Ni kemni na baka zakana nugu kelu. Bisa tabi. Turang se na besu mi tabi matra nugu kelu. Turang se tabi ngangandri kina nugu kelu. Tamago sa masu na nugu kelu. Tu sangati na zakata ni butu na meza. Na bika kedanga sini bakal mamuni. Na matani sini ko na nugu kelu. Turang ni kemni na kelu. Ni na baka zakana matani sini. Turang merna reza merna baka dinin tanan nugu kelu. Ni kemni na kelu sambula. Na matani sini dai. Na bali masoni masu. Sa dingo merna baka binaka. Ni mami masu na hukum ni cisu na ni mami turanga. Na ni mami baka bulan dina. Dombonga. Amen, amen, amen. Tona toran na tal na teks ngo tal ngasi. Mos ni ulu kena yangongu. Mula ni ndaw mateni wena watingu me wakarusai kena sasanga ni daka na lubengu i Australia. Tal ngasi tona masula kana teksa. Turanga machiba bisita kinana kalona mata ni haleluya kalona ker ni hilna buer na bale turang na bale turang iyo na mateni turang haleluya abrut haleluya iyo turang na yalo halbala na yes yes iyo turang haleluya masini na kalona mambo numuteka ko turanga mati mahu na le matu kalo ke miada tisu e alo tu doko vala silasi na biko tu doko vala silasi na lenru dola ni buer na kalo watawa yang ataki va malu mutaki na le matu kalo en watabina ni kwa mati vigo mena le matu kalo na lemu ya lonji na lemu ya loloma lemu zaka mana na kalo na ndere iru babuni wer na kalo mirna tola bena dede mirna tola bena dalebu na kalo mirna banjina njina takina na kalo ni dola koto hila na kalo nongeru koto na bihinga turanga mati vingo mena honi mahu mati vingo mena kalo na lemu zaka mana ena tandola mata ni wer na kaloni lei banga ndani daka Australia turanga na daka ni nichu na kalo na buku ni masedi na kalo ena ba malu mutaki na kalo bandranda luka taki na kalo ena buki de mana lengu kalo meraba kila sana kalo ni hila na ngauna o turanga ngauna ni tolabi ko gorabi ko bayalo boinjina on turanga na le matu mahu mati babi na bina na kwa le bina tara rokobi ndo kaila besinga ke miada tsisu na le matu babala amen Sambulo binaka Praise the Lord. Praise the Lord. Sambulo binaka na isang sala. Sambulo binaka. Analo ni kabauti akremo. Sambulo binaka. Sambulo binaka. Wasa mai. Wasa rongo di kimani. Masla kendir mesti sana mawi kreme masla kami nak bakli. Amen. Total ngas. Masla. Mulan ibu.
turang sama sulawi kimina bulan imbiung gitu mana USP matang ni sing indai pina boleh turang ni bagai adoka na bunai tobi mati haleluya na tambana na lingana turuna masela na bizi ko na isiama pina boleh na ni mami kau ni kimina bagai adoka kina turanga kimuni ni nakawo isang ni ndrendrebe kimuni endo naka ni na besireki na tobi mati mai usakali wana mbula usakali wana besireki usakali wana bebangal hawo ni tobi mati na bebi suke mbak turanga hawo mbak ni baka tevo hawo mbak ni wandong raw hawo mbak ni daga saw hawo mbak ni bengati hawo mbak turanga ni mekebula hawo mbak ni beba rusai hawo mbak ni beba dadani hawo mbak ni beba lobiratag hawo saldo nurbo tusangata baka tawanga tegele bi na matang ni singdai bina wale ngone tuba nona vulika nona daga sadamur na matang ni indai ni kemana dola na katumba rawo binaka na bowai kena sautu sakarim baka doko tegi na mula nembio na matani sinai rokobi kena na damuni ya na damuni ngachisu na ni mami turanga na ni mami makambola. Amen. Hallelujah. The next pretext we have this wonderful morning. Sikeli tobimate sangani rawani lakutiko madala ni nunggu interview kena nunggu mula bakayalo. Bidana kai kereme masuk lagi nama tani semen ko nambulani sikeli. Terima kasih. Purang sama sulawi kemni na nunggu kalau na text message na matang ni sing ni kuwa mulai sikeli na nunggu kalau na bunoi tiko kina tamang na bunoi text sing mikina nunggu kalau turanga bakam boti kemni na matang ni sing ni kuwa turanga kota mebi kemni na nona lengka na nunggu kalau na matang ni sing ni kuwa balate kemni tu kuna nomuni bos na nunggu kalau dolak mebi kem do bakan donga sar dalat ni dal bimbi turanga kemni na sul na baka deng na nunggu kalau na baka deng sinren sul ro burbur ni sul ndo donga tameki mebi na bale na nunggu kalau turanga na besu ni tebi mati na nunggu kalau na matang ni sing ni kuwa tamang satu sangat turanga daga ni itu mati na nunggu kalau na tu sangat na daga ni bunida tamang na meza na bossa muri na bossa mini tamang sambi to na nunggu kalau na koko man ni adam ni tisu na matari sini ko turanga sadingo mina nunggu kalau na besere ki turanga ya na mbula ya na besere ki na nunggu kalau kina mbula ni sikeli turanga ya na matari sini ko na boleh na interview turanga na bika sasangat ki na nunggu kalau bika ngangan ri kina tamang na matari sini ko na nunggu kalau tamang sama sul ga bikim ni turanga na buno apply kina na buno ngangan ri kina na nunggu kalau tamang na buku ni interview na nunggu kalau bina boleh na nomni favor bina boleh na nunggu kalau turanga ni kemni na baka zaka kemni na bisa tabi turanga mai birna be turanga ke ngana be marama ke ngana tamang kemni na favor tak na mbula ni sikeli na nunggu kalau ya na matang ni sini ko turanga mina baka dinin tak turanga ko tamang ni kemni na kalau daga mana ni kemni na kalau yalon dina ni kemni na kalau rawatan ka ke ngana bina boleh na nunggu kalau na matang ni sini ko soni masu turanga kitu sabaka mbota na nunggu kalau turanga ni ya na be seregi ya na mbula ya na nomni favor na nunggu kalau ya na interview na matang ni sini ko turanga muni ndokai muni rokobi ndonga kina tameki kimami masukan hukum ni tisu na ni mami turanga na ni mami bakambula. Amen. Time is caught up with us and we thank you, our viewers, those that have called and were heard, and also those who tried and did not get through, not forgetting all texts that we received and texts not prayed over at this hour. Rest assured, these are all prayed over. Believe and in Jesus' name receive your healing, restoration, open doors and windows of opportunity. If you have received answered prayers, we urge you to seek and serve the Lord with more zeal and passion. And we invite you to join us here on My TV daily, where the Word of God is shared 5 times a day. Or come down to the Carrier Stand here in Suva every Sunday afternoon for church service starting at 3 p.m. We also ask that you share this program, Miracles to Happen, to everyone and anyone you know, as this could be a life-changing experience for them. For with Jesus, absolutely nothing is impossible. We thank the CEO of My TV, Mrs. Richeli Bulano, Mr. Stanley Simpson, and the General Superintendent of the NCF, Senior Pastor Atunaisa Wosayado Bulano, and hardworking staff here at the My TV studio, in ensuring this program was aired live this morning. And to you, our viewers, we do appreciate your continued support, participation, and presence each day. Until we meet again next week, same place, same time, we wish you all a safe weekend and a blessed day in Jesus' name. Nanondo binaka itiko nga buwana kalon siminani kwa. Balikot sisu na iwalin lang kaketa nga. No mo itabi na bambauta. No na itabi na kalon na taka-takamana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.